Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'aw, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw anˬ yawˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ g'aˇ geh teˇ geh ve vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ hkehˉ chaw ve chaw, awˬ chawˇ paˆ teˇ le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ le, hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon piˇ-oˆ le. Te leh yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ taˍ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ cawˬ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ a shaꞈ leh co ha keu laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ cawˬ la tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ leh co ha a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, leh k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 71 awˬ taw ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ paw la heꞈ awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ paw sheˍ, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e haꞈ shaˉ chehˇ ve, nyi chehˇ ve, awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 139 awˬ taw ehˉ 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 22 awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 49 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la heꞈ, awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, le maˇ hkawˇ k'o guiˬ yuˇ sehˆ leh le, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh, nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hu g'a leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, haꞈ shaˉ leh awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh, nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, paw la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ ve, paw la peuˬ htaˇ kaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 22 ka naˉ ehˉ 6 ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ tuˬ maˍ piˇ tuˬ, kanˉ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ 22 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ i htaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e te maˍ piˇ k'o, a shaꞈ i htaˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'o, yawˇ a shaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ maˇ jaw maˇ veh k'ai k'oˆ leh le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ le, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ, hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ lehˬ, maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh awˬ hk'e awˬ pa awˬ e htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 29, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo le, jawꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. A hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ ehˉ aꞈ kaꞈ luˬ k'ai tcuh ve hk'e, yaˇ paˍ miˇ aꞈ kaꞈ luˬ k'ai tcuh ve hk'e, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ g'a yaꞈ taw tuˬ ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi awˬ shaˍ tiꞈ piˇ a laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, jawꞈ maˍ piˇ k'oˆ law le. Jawꞈ maˍ piˇ teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ jawꞈ maˍ ve k'oˆ k'o, suhˆ taˍ yuˬ leh jawꞈ maˍ ve ceh tiˉ dawˇ ve, suhˆ taˍ yuˬ leh jawꞈ ve kaꞈ jawꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jawꞈ ve maˇ oˬ ve aˬ, lehˬ daꞈ la tuˬ jawꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jawꞈ ve aˬ, nyi ma zuhˆ leh jawꞈ piˇ ve le. Chaw hkawˇ maˇ na leh nyi ma zuhˆ leh jawꞈ piˇ ve. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ pa e nyi ma zuhˆ hpfuhˇ, awˬ pa e nyi ma zuhˆ ve na e la tuˬ, yaˇ awˬ hk'oˆ lo jawꞈ hpehˇ ve k'oˆ ve le. Lehˬ daꞈ la tuˬ jawꞈ ve aꞈ kehˉ, nyi ma zuhˆ hpfuhˇ jawꞈ ve hk'e k'ai ve, oˇ hk'e pa taw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o jawꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e, suhˆ taˍ yuˬ leh jawꞈ ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Tcuhˉ kuiˬ awˬ naˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˬ ve ceh, suhˆ taˍ ceh taˇ mawˬ le. Jawꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh jawꞈ g'a jawꞈ piˇ ve le. Le, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh g'a jawꞈ maˍ ve le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a jawꞈ maˍ piˇ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, co ha tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e g'a jawꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve le laˇ. Shawˍ tehˆ kuiˬ k'o g'a shawˍ tehˆ maˍ piˇ ve, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˍ kuiˬ k'o g'a maˍ piˇ leh, hehˉ lehˬ te leh maˍ piˇ kuiˬ k'o hehˉ lehˬ te maˍ piˇ ve chi aꞈ le, jawꞈ maˍ piˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e na g'a tcuh gaˇ ve le. Maˇ heˆ k'o jawꞈ maˍ piˇ k'oˆ k'o suhˆ taˍ ceh tiˉ mawˬ k'o le maˇ daꞈ le. Suhˆ taˍ kaꞈ yuˬ cawˇ k'o yehˇ cawˇ k'o g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ la tuˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw jawꞈ maˍ piˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Nyi ma zuhˆ hpfuhˇ, nyi ma zuhˆ na e tuˬ awˬ pon jawꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve yaˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma ma hk'aˬ ma shawˍ teh le k'o, yaˇ ehˉ ve awˬ htaiˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ htaiˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e shawˍ teh le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 33 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve law le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ceh. Luˉkaꞈ liꞈ 1 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ a law le. Chi teˇ hk'e kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha geh lo piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve law. Leh 127 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi yaˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ law le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 17 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi yaˇ htaˇ, awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon shi uˉ tcuhˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ha lehˬ tuˬ chiˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chi lehˬ laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ naˉ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ awˬ pon shi uˉ tcuhˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ shawˍ teh ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ hk'aw shawˍ teh ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ pa e teˇ hpaˍ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ pa taw hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˍ haˆ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh hpu shi cawˬ, ngaˬ hui geh hpu cawˬ, ngaˬ hui geh shi cawˬ, ngaˬ hui geh caꞈ awˬ hk'eun hk'aˇ cawˬ, ngaˬ hui geh mawˇ jeˬ cawˬ le, ngaˬ hui geh caˇ tuˬ cawˬ le, ngaˬ hui geh miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ a shaꞈ cawˬ tcuh piˇ ve, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ ve lehˬ, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh haꞈ chehˇ ve, haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, paw la peuˬ kaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ paw la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ kanˉ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, a sheh g'aw k'ai ve Tawˇ naˉ ve liꞈ 29 ka naˉ 15, awˉ lawˉ teˇ tawn jawꞈ maˍ piˇ k'oˆ le, a sheh ngaˬ hui k'oˆ peuˬ le. Nyiˇ tawn teˇ tawn hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ pon kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a yaꞈ taw leh mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ tuˬ ve k'oˆ ve, hk'e k'o hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ le, tcuhˉ kuiˬ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma teh ve aˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ ve chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e a hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ naˉ teˇ hkawˇ k'oˆ k'o le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ heˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui chi hk'e teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve, hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ laiˉ taw ngaˬ hui g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ k'o, lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ, a hk'e le hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw htehꞈ k'o, venˇ shaw shehˍ hpaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le shaw ve yoˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve le. A hk'e le k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha lehˬ bon maˇ naꞈ k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ciˇ uiˍ kehˬ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ, kuiˬ nyi naˍ paˇ sho kanˉ te caˇ kaꞈ G'uiˬsha bon maˇ naꞈ k'o, a hk'e le yoˬ k'oˆ ve. A hk'e le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. Tcuhˉ kuiˬ k'aꞈ naˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma ma kawˆ tuˬ cawˬ ve le, hk'aˬ ma ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ ve chi, lehˬ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw lehˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ shaˍ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pa awˬ e hk'e le piˇ le. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ ceˇ. Chi heuˆ gaˇ k'oˆ kaꞈ piˇ, hpu heuˆ gaˇ k'oˆ kaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ k'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ. Hk'a dehꞈ piˇ k'o, doˇ na sha le. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ na k'o, hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve chaw hk'aˬ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve, na g'a tcuh gaˇ ve le. Hk'e nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ taˇ maˍ piˇ ceˇ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, g'uiˬ law sha law le, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ maˍ piˇ ceˇ. Hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ceˇ. Hk'e le hpehˇ baˬ taˍ, taˇ maˍ piˇ, g'uiˬ law sha law taˇ maˍ piˇ. Shinˉ nyi bon yehˬ k'ai kaꞈ taˇ shiˍ k'ai. K'ai gaˇ k'o k'ai, maˇ k'ai gaˇ k'o hpehˇ baˬ taˍ. Hpehˇ baˬ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ne le. Chi awˬ hk'e awˬ pa awˬ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn maˇ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Shehˆ law teˇ law, nawˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve awˬ pa awˬ e le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ mawˬ a kaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ ve law tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve le, awˬ pa e. Chi lehˬ awˬ pa e g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ peuˬ maˍ laˇ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ kuiˬ shiˍ-a kaꞈ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve, maˇ gu piˇ ve le. Hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve chi lehˬ, awˬ pa e ve uiˍ jaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ gu piˇ k'o, le, daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo beuˆ peu piˇ chehˇ ve awˬ pa e tcuhˉ kuiˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve awˬ pa e lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ piˇ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo caꞈ pui piˇ chehˇ ve awˬ pa e hpehꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve mawˇ teˇ hpaˍ teˇ kaˬ le le lo baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ gu piˇ, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ pa e ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'awˆ teh tuˬ ve kanˉ maˇ maˍ piˇ. Awˬ pa e tiˉ k'awꞈ te peuˬ piˇ ve le. Mawˇ teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, hkehˇ teˇ hpaˍ, pehˉ liꞈ hpu liꞈ, chaꞈ chaꞈ cheˆ cheˆ, zuhꞈ hpeuˇ teˇ hpaˍ le, nyi ma sha sha hk'e te peuˬ liꞈ taˆ liꞈ te baˬ laˇ kaꞈ, yaˇ paˍ haꞈ g'awˆ hpoˆ mehˍ hk'a dehꞈ gu mehˍ maˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ pa e ceh tiˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu daꞈ k'awꞈ gu te piˇ ve, awˬ pa e tiˉ haꞈ leh te piˇ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon k'o, hk'e le hpehˇ baˬ leh, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo caꞈ pui piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'o le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te leh gu leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ gu leh mawˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ maˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ pa e tiˉ k'awꞈ gu teh piˇ ve. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ va puiˉ ve, shu awˬ hk'oˆ g'aˇ va puiˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo shu haꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ caꞈ pui piˇ chehˇ ve awˬ pa e hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aw gaˇ ve liꞈ, maˇ daꞈ ve liꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ ve liꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ g'aw tcuh ve awˬ pa e le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi gaˇ ve awˬ ha, daꞈ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, nyi tcuh ve awˬ pa e ce. Leh hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ leˬ guiˇ gaˇ ve, chi teˇ co-e k'o game leˬ guiˇ ve cawˬ ve le, game. Facebook hk'aw, online hk'aw, phone awˬ hk'aw lo leˬ guiˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. Daꞈ ve leˬ guiˇ tuˬ cawˬ ve hk'e, maˇ daꞈ ve leˬ guiˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ce, awˬ pa e awˬ hk'e hpehˇ pawehˬ leh, hk'e le hpehˇ baˬ taˍ leh, liꞈ g'aw tcuh ve, daꞈ ve liꞈ maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve awˬ ha maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ g'aw tcuh te tcuh ve awˬ pa e chi kaꞈ, a hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo caꞈ pui piˇ chehˇ ve awˬ pa e tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ heuˆ gaˇ, g'aw gaˇ, nyi gaˇ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi tcuh piˇ chehˇ ve awˬ pa e, awˬ pa e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˉ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ maˍ piˇ ve awˬ pa e ce. Chi lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ maˍ piˇ ve awˬ pa e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chi henˇ yuˬ puiˉ jaˇ ve le. Le, a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'e, ngaˇ hk'awꞈ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ve hk'a peu-eˬ chi awˬ yawˇ henˇ yuˬ g'a-oˬ ve k'oˆ ve le. Shu te ve aꞈ nyi leh henˇ yuˬ g'a-oˬ ve k'oˆ ve, a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ te ngaˇ hk'awꞈ awˬ kaˬ lo le, hk'a peu-eˬ henˇ yuˬ g'a-oˬ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ awˬ pa e teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ maˍ piˇ ve taˇ te k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ k'oˆ chi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ maˍ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui dawˆ daꞈ maˍ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui le, mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ duˬ te leh deˇ daꞈ maˍ piˇ ve, yaꞈ daꞈ maˍ piˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ ve uiˍ jaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ k'oˆ ve le. A hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpu lawˬ ve teˇ pawˆ le le piˇ ve awˬ pa-oˬ e. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpu lawˬ ve teˇ pawˆ le le hpu hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ pa-oˬ e le. Chi teˇ maˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le te luˬ vaiˇ jaˇ ve le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ pa-oˬ e k'oˆ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hpu k'oˆ chi maˇ piˇ, hpu k'oˆ chi maˇ g'awˇ tcuh le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi co-e ve awˬ pa-oˬ e maˇ awˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. A ciˉ te maˇ te k'o hpu yuˬ leh behˬ aˉ piˇ ve, a ciˉ te maˇ te k'o hpu te leh awˬ hk'e nyi ma sha tuˬ te piˇ ve, chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hk'a sha sha g'a law dawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a awˬ pa e hkawˇ, awˬ pa e hkawˇ na yuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ teh le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ yehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a hpu aꞈ teˇ mawˬ ve, tawˇ yaw kaꞈ hpu, hpu shi hkawˇ tiˉ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpu maˇ piˇ k'o maˇ te ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpu maˇ g'a k'o maˇ te ve, chi hk'e ve hpehꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa e teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ g'a maˍ yaꞈ tuˬ le, hpu lawˬ ve teˇ pawˆ le le piˇ ve awˬ pa e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Hpu lawˬ ve teˇ pawˆ le le piˇ ve awˬ pa e lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw sheh yaꞈ chehˇ ve awˬ pa e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ leh peuˬ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hiˉ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ piˇ ce, taˇ tawˍ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ gaˇ ve le, shaˍ caˇ gaˇ k'o shaˍ, caˇ tuˬ aꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi co-e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peh jaˇ. Yaꞈ nyi co-e k'oˆ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw nyi nyi le, awˬ k'o hk'a dehꞈ maˇ caˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ po daꞈ la tuˬ k'o caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ le. Shu dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve le, tzuhˬ dawˬ ve, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, hk'a biˇ caˇ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a mawˬ ve yoˬ, g'a mawˬ chehˇ ve le. Chi pa taw awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a caˇ gaˇ ve, shu dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ dawˬ ve le, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ le, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve maˇ k'oˆ, caˇ k'ai chehˇ ve mawˬ ve maˇ k'oˆ, taˇ tawˍ ce le, taˇ tawˍ ce, taˇ deˇ ce, hk'a dehꞈ caˇ tcuh, hk'a dehꞈ dawˬ tcuh ce le. Chi teˇ maˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve le, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ a hkaw-anˬ piˇ a ve awˬ pa e teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ hk'aw lo caꞈ pui piˇ chehˇ ve awˬ pa e hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu htaꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ, awˬ paˉ pawˍ piˇ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu htaꞈ yaꞈ daꞈ htaˇ, nawˬ yaꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ miˇ htaꞈ taˇ k'oˆ ce. Awˬ paˉ pawˍ piˇ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ k'awꞈ chehˇ leh, shu htaꞈ k'awꞈ deˇ piˇ ce, shu htaꞈ k'awꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ law k'oˆ leh taˇ k'oˆ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ chehˇ leh, shu htaꞈ g'a k'awꞈ k'awꞈ deˇ, shu htaꞈ g'a k'awꞈ yaꞈ, awˬ paˉ pawˍ piˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve awˬ paˉ pawˍ ve awˬ pa ve g'aˇ nuˇ kuiˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Cawˬ ve yoˬ, yaꞈ nyi co-e kaꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ paˉ pawˍ ve awˬ pa ve peh jaˇ le. Shu k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ shu mawˇ hk'awˇ law mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, chi awˬ hk'e yaˇ ehˉ ve kanˉ e ne, chi awˬ yaˇ ehˉ ve kanˉ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ a cawˬ k'oˆ leh awˬ paˉ pawˍ ve, a ciˉ uiˍ la ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve, nawˬ ve yaˇ nehˬ le shu mawˇ hk'awˇ law vaˬ k'oˆ piˇ k'o, chi awˬ hk'e yaˇ nehˬ ve kanˉ yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi lehˬ yaˇ nehˬ ve kanˉ yoˬ, chi awˬ yaˇ nehˬ te tuˬ kanˉ yoˬ k'oˆ k'oˆ leh, awˬ paˉ pawˍ ve le. Shu htaꞈ yaꞈ daꞈ kaꞈ awˬ paˉ pawˍ ve, shu mawˇ hk'awˇ kaꞈ awˬ paˉ pawˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ chehˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ dawˇ leh te piˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehˇ baˬ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ la tuˬ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ a hk'e le hpehˇ baˬ piˇ ve awˬ paˉ pawˍ ve awˬ pa e hpehꞈ chehˇ ve k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpawˇ chehˇ leh awˬ paˉ pawˍ ve, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ 10 maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui yaꞈ daꞈ htaˇ, venˇbaˆ taˇ taˍ ce. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ ce. Awˬ viˉ paˍ yaꞈ ve, awˬ nyi paˍ yaꞈ ve k'oˆ leh venˇbaˆ taˇ taˍ ce. Venˇbaˆ maˇ taˍ leh maˇ maˍ k'o, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ 11 maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ pon dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve taˇ te ce. Awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ nawˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ leh, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve hawˬ maˍ ve taˇ te ce. Chi teˇ maˬ le. Oˇ hk'e te maˍ piˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve te naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ deˇ ce. Tzuhˬ dawˬ ve awˬ chawˇ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve awˬ chawˇ le, chaw hk'awˇ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te htaˇ taˇ deˇ ce. Taˇ deˇ, taˇ tawˍ taˍ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ le awˬ hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi chi teˇ ha pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui le teˇ hk'awꞈ le le nyi shehˆ haˉ bon yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu henˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ hk'e bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ ve pa taw, Zoom awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ tuˬ a shawˉ naꞈ teˇ naꞈ k'oˆ piˇ-oˬ le. Reverend Doctor Naˍ taˍ paˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn hk'a biˇ hk'a lawˬ ve awˬ hk'e, shaˍ lonˉ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le, Tawˇ naˉ ve liꞈ 29 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ awˬ hk'e awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htuˉ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ leh awˬ hk'e awˬ lawn chi maˬ g'a hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ 12 ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh, le hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ k'o, hk'a dehꞈ jawꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve le. Jawꞈ maˍ ve awˬ suhˉ taˍ ceh jawꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ, bon cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, chaw liˇ chaw hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh maˍ piˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Suhˉ taˍ ceh tiˉ yuˬ leh nyiˉ jawꞈ k'o, haꞈ leh jawꞈ ve maˇ heˆ leh, le nyi ma zuhˆ hpfuhˇ jawꞈ ve hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ le awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˍ leh hk'e le hpehˇ baˬ taˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo caꞈ pui piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn 12 maˬ, awˬ pa e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le, shu aꞈ yaꞈ daꞈ kaꞈ maˇ maˍ piˇ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ kaꞈ maˇ maˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ maˍ leh awˬ hk'e, le shaˍ tiꞈ maˇ piˇ leh hpehˇ baˬ taˍ ve, hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve awˬ pa e lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o luˬ k'ai leh, awˬ pa e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh awˬ meh g'a luˬ ve, awˬ meh awˬ hponˇ g'a luˬ ve, nyi ma g'a zuhˆ ve, mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ tuˬ ve, g'a hawˬ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o, hpu kaꞈ shu aꞈ g'a sheˉ tuˬ ve, hpu kaꞈ shu aꞈ g'a yawˬ tuˬ ve, awˬ htaiˍ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 29 ka neˉ 15 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ k'o, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ, hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh, hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh, hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Awˬ pa e teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ chehˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a leh, hk'e le hpehˇ baˬ taˍ k'o, yaˇ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ, yaˇ kaꞈ g'a luˬ k'ai leh, awˬ pa e kaꞈ nyi ma g'a luˬ g'a zuhˆ leh, mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a luˬ, maˇ g'a mehˉ, maˇ g'a suh, maˇ g'a sho k'ai tuˬ, maˇ suh cawˇ caweh maˇ g'a suh tuˬ, maˇ luˬ k'ai cawˇ cawˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa e awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, maˇ paw la heˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, awˬ pa e g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, paw la htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, haꞈ pehnˇ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh, chaw ceuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ miˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ maˇ hu tawˆ g'a ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le, yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.